Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni kho a isei diu ahile, amasa chun update ina bol uvin YouTube Studio notification hung ding ahi ti ahin. Tuhin ahung tan. Hiche notification chu review le accept bol ding ahin. Hiche chu iti accept bol ding ham, iti bol ding ham ti hi isei diu ahin, hijeh chun achaina geiyin ana ve inlang, chutile abol dan kihet diu ahi je. Tua hi ken, keiya kahin bol a, kahin vetsah ding ahi, nahiuvin. Hijeh chun ana veu hite o, chule hiche ka channel a hi, amasapen nahile lungset in subscribe neibolpeh inlang, chule video hi aphai nati le like button khu ma inlang, chule bell icon khu ma inlang, notification khu all in koi in, chutile video kahin sem kit teng amu masapen nahi ding ahi je. Tun YouTube ma galut u hitin, kei channel a YouTube ma galut u hitin. Ilut jou teng le tuhin gave leu chun, Studio a lut pai jeng ute o, YouTube Studio achom langin. Tuhin YouTube Studio hi ga click in kate. Ka click a ahile achung lang hi ve leu chun review and accept kiti hin, dismiss toh um in. Hijeh chun tua hi i click diu ahile adang hilou, review and accept hi i click diu ahi. Ka click in ahile hiti hin ahung um in. Chujou teng le keiman review hi click kit ning katin. Review ka click le hichea hi terms and condition kisun ho hi nasim nom le nasim ding, nasim nom lou jongle hitin tolsuh inlang. Anoi lang a hin I accept the best terms kiti hi, hiche lai hi tick mark nabol masat ding. Nabol jou teng le accept hi na click ding ahi. Accept na click jou teng hiti hin aum tan. Tun review two step atin, two step hi gave leu chun watch page atin. Watch page hi review gabol kit u hite o. Hiche hi, hiti hin hung um kit in. Hichea hin I accept watch page terms kiti kit hi, hiche lai hi tick mark gabol kit u hitin. Chujou teng le accept gabol kit u hite. Chujou teng le keiya hi ni bou ahung in. Ahung teni hi review kabol chai tan. Tua hi submit kabol le akichai hite. Ga submit u hite. Start earning from short feed ati kit in, hia chun video chom ho a jong earning kamu thei na ding chun hia hin turn on hi gabol u hite o. Turn on. Chun earn from ads and YouTube Premium in short feed atin. Hiche jong hi turn on gameh kit ning kate. Turn on. Tua hin short feed na jong kamu thei na ding chun. Hiche hi, hichea hi anoi lang che kit le, I accept the short feed terms kiti kit in. Hiche hi tick mark kabol ding. Accept kameh kit le. Hiti hin ahung um tan. Tuhin ve leu chun. Keiya hi watch page. Tua chu accept kabol tan, active ahi tan, short feed na jong active ahi tan, membership ma jong active ahi tan, super thanks a jong cha jong active ahi tan. Shopping pa hi turn on bol da ta diu hitin na. Ajo teng olang kibol thei hi in, hiche pa hi. Hia chun hiti chu ahi tan, tua hi kahin vetsah tan. Hiti a chu ibol diu ahi a. Ibol thei na diuva hiche update hung pa chu ken kabol na ho kahin vetsah kit ahin na. Hia chun, ahelou lai, aga bol thei lou ho dinga chu hiche hi vetna boldoh jeng thei ahi na dinga kahin bol ahi in. Video hi aphai tiuva ahile loi le pai ho abol ji helou ho, share ana bol u hite na le, kakipah e, chan chu hen.